Opa, ich vermisse dich und ich glaube fest daran, egal was man auch erzählt, du warst ein guter Mann. Die Oma sagt, du warst ein Held und gabst dein Leben für das Land. Ihre Tränen lügen nicht und zu gern hätte ich dich gekannt. W imieniu Instytutu Pamięci Narodowej w Katowicach, Starochorzowskiego Domu Kultury oraz Stowarzyszenia Śląska Ferajna witam Państwa bardzo serdecznie na warsztatach edukacyjnych. Przed 3 laty w naszym kalendarzu pojawiło się nowe święto. Dzień Pamięci o Tragedii Górnośląskiej 1945 roku, ustanowione przez Sejmik Wojewódzki, który w ten sposób postanowił uczcić Górnoślązaków wywiezionych do Związku Radzieckiego bądź skierowanych do działających po II wojnie światowej przymusowych obozów pracy. Stowarzyszenie Śląska Ferajna, którego jestem przedstawicielką, co roku aktywnie włącza się w obchody Dnia Pamięci o Tragedii Górnośląskiej. I w tym miejscu muszę zaznaczyć, że organizowane przez nas obchody byłyby zdecydowanie uboższe, gdyby nie zaangażowanie i aktywny w nich udział Oddziałowego Biura Edukacji Publicznej Instytutu Pamięci Narodowej w Katowicach, którego pracownicy naukowi co roku przybliżają nieznane, a jakże tragiczne i nierzadko przemilczane rozdziały górnośląskiej historii. Pierwszy element, proszę Państwa, tego, co nazywamy tragedią górnośląską, to są morderstwa popełniane przez żołnierzy Armii Czerwonej w momencie wkroczenia tejże armii na teren Górnego Śląska. Takie miasta jak Chorzów, Katowice, Radomskie Góry, także Mysłowice, czyli miasta, które przed wybuchem wojny w 1939 roku znajdowały się na polskim Górnym Śląsku, w państwie polskim II Rzeczypospolitej, oczywiście też były dotknięte różnego rodzaju ekscesami czerwonoarmistów. Ale sowieckie obozy na Górnym Śląsku są bardzo nieliczne. Sowieci nie tworzą ich dużo. Tworzą różnego więzienia, dużo osób przetrzymują. Potężne więzienie sowieckie jest znowu tutaj w sąsiedztwie w Bytomiu. Państwo wiecie, może w Bytomiu niedaleko dworca jest taki wielki kompleks więzienny. Rzeczywiście Sowieci tworzą tam swoje więzienie, przekazują je władzom polskim dopiero jesienią 1945 roku, a mają tam swoje segmenty jeszcze, gdzie trzymają swoich więźniów jeszcze w 1947 roku. Jest to potężny kompleks, ale to nie jest obóz, to jest więzienie. Natomiast wielki obóz sowiecki, największy chyba w naszym regionie, zresztą jeden z większych w ogóle tutaj funkcjonujących na Górnym Śląsku w 1945 roku, tworzą w takiej niewielkiej miejscowości, miasteczku pod Gliwicami, w miasteczku Toszek. Ten obóz powstaje w maju 1945 roku i istnieje do lipca. Przewija się przez niego około 5,5 tysiąca ludzi, z czego 3 tysiące ludzi umiera w tym obozie. Ludzie są maltretowani, torturowani, bici. Warunki sanitarne są fatalne, wyżywienie jest fatalne, opieka medyczna na bardzo niskim poziomie albo jej w ogóle nie ma. I ten sam mechanizm odnajdujemy, proszę Państwa, w obozach, które proszę Państwa, zaczynają mniej więcej w lutym już 1945 roku tworzyć także władze polskie. Kto i po co te obozy tworzy? Powiedzieliśmy, że Sowieci tworzą swoje obozy, żeby wyłapać, żeby wyczyścić w cudzysłowie tyły armii. Czyli wyłapują tych, którzy mogą im potencjalnie zagrozić. To są często przypadkowe osoby, które faktycznie w ogóle by nie zagroziły. Ważny jest czynnik zastraszenia. Zamyka się ludzi w obozie, zastrasza się tym samym społeczność, która jest, że tak powiem, poza obozem. To jest też bardzo istotny element, koncepcja stojąca za organizowaniem tego typu obozów. Czyli nie do końca jest ważne, żeby zamknąć w obozie osobę winną czegoś tam. Ważne jest, żeby zastraszyć społeczność, żeby ją, że tak powiem, wziąć za twarz i przytrzymać. Ludzie, którzy są osadzeni w obozach, którzy są ofiarami tych obozów stworzonych w 1945 roku w naszym regionie, to są bardzo często ludzie o niskiej odpowiedzialności albo w ogóle bez żadnej odpowiedzialności za zbrodnie nazistowskie. I tego trzeba być świadomym. Z jednej strony represje, czyli prześladowania, stosowanie, prawda, pewnych prześladowań zmotywowanych w dużej mierze politycznie przez Sowietów i już przez nowe konstytuujące się, tworzące się w naszym regionie władze polskie, władze tej Polski, prawda, ludowej, lubelskiej, jak to się mówi, władze Polski. Ponieważ koncepcja nowych władz polskich
jest taka, że Polska ma być krajem jednolitym narodowo i nie może w nim być żadnych mniejszości narodowych. Państwo pewno kojarzycie, Polska, albo nie, Druga Rzeczpospolita, Polska okresu międzywojennego, lat 18-39, była państwem z odsetkiem gigantycznym mniejszości narodowych. 30% całego społeczeństwa stanowiły mniejszości. Żydzi, Ukraińcy głównie, także Niemcy, których w międzywojeniu gdzieś około 1 miliona w Polsce mieszkało. I teraz pomysł na nową Polskę, która się tworzy po 1945, jest taki, że nie ma być żadnych mniejszości i nie ma być też Niemców. Niemców trzeba wysiedlić. A więc pierwszy instrument, proszę Państwa, pierwszy pomysł tworzenia obozów przez władze polskie to jest tworzenie obozów wysiedleńczych dla Niemców. Buduje się punkty filtracyjne, też można tak to nazwać, gdzie się ściąga osoby uznane za Niemców, jednoznacznych Niemców. W tych obozach dzieją się oczywiście różne ekscesy, ale te obozy są podporządkowane i pomyślane jako miejsce, które ma szybko opustoszyć, ponieważ z nich mają być szybko ci ludzie usunięci, zapakowani do wagonów, wywiezieni do Niemiec. Wojewoda ówczesny, pochodzący z Zagłębia Dąbrowskiego, generał Aleksander Zawadzki mawiał, że nie chcemy ani jednego Niemca na Górnym Śląsku, czy w województwie śląskim i nie damy ani jednego Polaka. A więc zrobiono selekcję, po prostu pytano ludzi. Robiono takie ankiety wśród sąsiadów, wśród znajomych, czy ten ktoś to jest Polak, czy to jest Niemiec. I tak przeczesano praktycznie całe społeczeństwo, przeczesywano. Nie ma w Polsce tak naprawdę ludzi, którzy w pozytywny sposób w 1945 roku konotowali Niemca. Myślę o Polakach. Nie mówię o Górnym Śląsku, bo na Górnym Śląsku rzeczy zaczną się komplikować. Jak każdy teren pograniczny mamy tu i Niemców, i Polaków, i tę warstwę, prawda, grupę, której nie przypiszemy ani jednemu, ani drugiemu narodowi. To się określa jako, czasami fachowo w socjologii mówi się o grupie indyferentnej narodowo, czyli o ludności, która się definiuje, określa sama siebie, że jest Ślązakami. Ale proszę Państwa, wysiedlenie to jest jedna rzecz. Druga rzecz. Osadza się osoby uznane za Niemców. Wysiedlenie to nie jest taka prosta sprawa. To nie jest tak, że się łapie tam 50-60 tysięcy ludzi, pakuje do wagonu i wywozi. To logistycznie jest to nie do zrealizowania i nie do zrobienia tak szybko. To trwa, to jest problematyczne. Poza tym trwa sama procedura przesiewu, ustalania, kto jest Niemcem, czy kto jest Polakiem. Ktoś został uznany za Niemca, to się odwołuje. Nie no, przepraszam, ale ja zawsze byłem Polakiem, dziadek był powstańcem. Może nie dziadek w tych czasach jeszcze, ojciec na przykład. Tworzy się więc inny typ obozów, które początkowo są nazywane obozami karnymi. To jest klasyczny przykład obóz w Świętochłowicach, o którym będzie tutaj mowa. Obóz w Mysłowicach, o którym tutaj na początku wspominano. Te obozy mają inną formułę. Ci ludzie, którzy tam siedzą, nie siedzą tam po to, żeby zostać wysiedleni. W pierwszym, nie taki jest cel ich zebrania tam. Cel główny jest taki, żeby na dobrą sprawę tych ludzi, tak naprawdę nie ma wobec nich żadnych zarzutów. Nie ma konkretnych zarzutów prokuratury, milicji. Tych ludzi się komasuje w tych obozach głównie po to, żeby ich ukarać. Jest takie określenie zemsta ofiar. Rzeczywiście można powiedzieć, że jest to taki momencik w dziejach powojennych Polski, kiedy następuje przyzwolenie ze strony władz, że teraz można się mścić, stosując te same metody, które Niemcy stosowali w swoich obozach koncentracyjnych. Ale tworzy się obóz także po to, żeby ukarać, zemścić się na tych, których uznaje się za Niemców. Ale właśnie, to jest ważne rozróżnienie, tych, których uznano za Niemców. Dlatego w obozach takich jak Świętochłowice czy Mysłowice lądują bardzo często ludzie, którzy Niemcami nie są. Niekoniecznie Niemcami się nie czują. Nie byli związani z niemieckimi organizacjami. Są typowymi Górnoślązakami. To się zdarza bardzo często. Słynny obóz założony przez Policję Polityczną już polską, czyli Urząd Bezpieczeństwa Publicznego UB, w takiej wiosce Łambinowice w zachodniej części Górnego Śląska, to dzisiejsze województwo opolskie. Obóz w Łambinowicach to jest znowu kilka miesięcy funkcjonowania i minimum 1500 osób, które tam zostały na różny sposób zmarły, tudzież zostały, także wiemy o tym na pewno zgładzone. Obóz w Łambinowicach jest dobrym przykładem tego, jaka filozofia, że tak powiem, tych nowych władz, zwłaszcza tej Policji Politycznej UB, stała za organizowaniem, za funkcjonowaniem tych obozów. Mianowicie na czele tego obozu postawiono kompletnie niedoświadczonego 20-letniego człowieka, sierżanta UB Czesława Gęborskiego, osobnika dość prymitywnego i niezbyt rozgarniętego, który jakby stwierdził na dzień dobry ludziom, których tam spędzono do tego obozu, na ogół całkowicie przypadkowo wyłapanym po wioskach otaczających Łambinowice, to jest powiat niemodliński, a więc w wioskach z tego powiatu Niemodlin w czasach niemieckich Falkenberg. Wobec tych ludzi, których tam około 5000 osadzono, Gęborski stwierdza, a teraz zrobimy wam taki obóz, jak Niemcy, czyli wy, robiliście nam, Polakom, w czasie okupacji. Czyli taki obóz koncentracyjny. Będziecie maltretowani, będziecie torturowani, będzie bicie, pokażemy wam, damy wam wycisk.
To nie jest tak, że te obozy, o których mówiłem, czy to wysiedleńcze, czy te obozy typu Świętochłowice, Łambinowice, te karne nazwijmy to, wyczerpują jakby pulę zagadnienia, tego hasła obozy na Górnym Śląsku po 1945 roku. Wcale tak nie jest. One co prawda znikają w większości. W 1945-1946 roku już ich nie ma. Ale w tym czasie tworzy się nowa sieć obozów, które już nie są represyjne, są obozami pracy przymusowej. No, warto o nich pamiętać, one powstały praktycznie przy każdych kopalniach w naszym regionie. Także tu przy kopalni Chorzów też taki istniał, przy Barbarze Wyzwolenia też taki obóz istniał, Łagiewnika, Bytomiu i tak dalej. Po tych obozów 70 kilka. Przy większości kopalń, przy kilku hutach stworzono właśnie obozy pracy przymusowej, OPP. One podlegały troszeczkę pod UB, miało nad nimi taką jakby łapę, prawda? Policja kontrolowała je, ale tak naprawdę one były w strukturach gospodarki przemysłu węglowego przede wszystkim. To znaczy zarządzały nimi kopalnie i tak zwane zjednoczenia przemysłu węglowego, czyli takie jakby konsorcja kilku kopalń. One zarządzały tymi obozami, a kto tam siedział? Otóż częściowo siedzieli tam cywile z tych obozów typu Świętochłowice, Mysłowice. Częściowo tych cywilów, których tam trzymano karnie, dawano do pracy w kopalniach także. Ale oni byli małym procentem. Absolutna większość osób osadzonych w tych obozach, o których teraz mówię, było ich, powtarzam, 73, o ile się nie mylę, czy tam 70 kilka, istniały gdzieś do końca roku 1949. Otóż absolutna większość ludzi tam osadzonych to byli jeńcy niemieccy. Więc kiedy Państwo czasami widzicie hasło Tragedia Górnośląska roku 1945, to pamiętajcie, że ten 1945 rok nie jest definitywną granicą kończącą te wydarzenia, które określamy mianem Tragedii Górnośląskiej, bo one mają jeszcze swój prawda, ciąg dalszy. To znaczy słowo okupacja. Okupacja Śląska to jest ten mały koncept. Cały Śląsk to nie był żaden, nie był większość Śląska. No jaki? No ten mały koncept od Bytomia do Mysłowic to był okupowany, bo po 22 trafił do Polski, ale tak, to Śląsk nie był okupowany. Śląsk był w Rzeszy. To też jeszcze muszą ludzie zrozumieć, że ta tragedia, jak gadając o strefie okupacyjnej, to jest ten koncept, ale większość to nie jest żadnego w ogóle Śląska okupowanego. To trzeba też wyjaśniać ludziom. Też muszą to zrozumieć, że większość Ślązoków nie było Volksdeutschami, no większość Ślązoków było Reichsdeutschami, bo od Bytomia aż w Zagerlitz to byli Reichsdeutsche. Es ist einer dieser Tage, an dem wir bei Oma sind. Es duftet nach Kuchen und Kaffee. Wir lauschen ihren Worten, ihre Tränen sind nicht zu übersehen. Wenn sie von Oma erzählt,